Halo sahabat YouTube, bertemu lagi dengan saya Tanjung Fishing. Ini saya memancing lagi di spot yang kemarin, yang strike-nya lepas. Jadi mudah-mudahan strike lagi di sini. Saksikan saya memancing. Jangan lupa dukungannya untuk channel saya dengan cara subscribe channel saya, dan jangan lupa like-nya. Oke guys, ini kawan kita hari ini. Ini, oi, abang senior. Tapi hari mau hujan, kayak saya mau tutup kamera nih. Ini abang nih sering strike garing alias master guys. Mantap. Mudah-mudahan strike master di sini ya bang. Ya bang, sorry. Sip. Oke guys, saksikan kami memancing. Mudah-mudahan strike-nya besar. Kili boleh. Oke. Gas. Masai. Strike. Ikan tawes, guys. Mana ini dah? Mana ini dah? Gulung. Strike lagi guys. Kita kayaknya kok dua. Oke guys, jadi kayaknya yang strike umpan cacing. Yang umpan yang saya pakai dari tadi umpan kucur udah juga, terus umpan matau atau umpan ulat sih belum strike juga. Dan pertama tadi saya pakai umpan kuning, umpan minyak sawit, belum strike juga. Tadi yang strike cuma umpan cacing, kayaknya air seperti ini. Nah, yang coklat kayak gini airnya tidak terlalu meluap, kayaknya umpan cacing sih yang jitu. Oke guys, lanjut. Mungkin penangkut dia kan.
kok bisa kawinnya banyak di bang. Dia esong mana? Esong ko nyebuta kanyu bang keliling kanyu itu dia. Kalau anda makan susu deh apa? Ikan tuh menanggung. Ini kowi kita. Tak loki nya dah. Kacau. Tidak makan susu. Mulai mu. Strike guys. Strike. Mantap. Kayaknya ikan tawes guys. Gede. Mantap. Kenapa? Tawes. Kawesnya. Oh, lumayan gede guys. Mantap, strike. Mantap guys. Mantap guys. Lumayan gede. Oke doh. Santuy. Aduh. Boncos lagi guys. Umpannya cuma dijilat-jilat. Dasar penjilat. Kuning gak solok. Ye, tertahan nih ya. Kita tadi bawa 4 macam umpan. Umpan kuning, umpan minyak sawit, terus umpan cacing, umpan kucur atau umpan busuk, terus umpan matau, umpan ulat. Jadi yang laku di sini kayaknya umpan kuning sama umpan cacing. Oke guys, lanjut strike-nya. Mantap. Itu gimana mancing tang? Apa caranya duduk itu ada? Strike. Mantap guys. Strike. Wih. Tawes. Wah. Tawes. Lepas guys.
strike. Merah tadi ya. Apa tuh? Bang, bang.